du Kenya. Ma photo préférée du Kenya, c'est celle-là. Je la trouve très très jolie, c'était le premier jour de notre voyage, on était au lac Naivasha et le soir on est sorti pour un safari nocturne et du coup avec nos lampes torches on était en train d'éclairer les animaux et je trouve qu'elle rend très très bien la photo et puis voilà on voit la petite girafe dans son élément, voilà, sympa. Alors, il y a un plat que notre cuisinier John nous a concocté. Un midi, c'était du riz avec des pommes de terre et une petite sauce. Voilà, tout ce qui est de plus basique, mais franchement, c'était excellent. Alors, si j'ai une adresse à vous conseiller, c'est vraiment une adresse, mais hors des sentiers battus, pas touristique du tout, qu'on a testé sur Diani Beach. Un petit restaurant qui paye pas de mine au premier abord, mais qui font du poisson, mais vraiment incroyable. On s'est régalé. Un endroit que j'ai vraiment apprécié moi au Kenya, c'était le parc d'Amboseli. Et franchement, nous on est partis en hors saison, donc il y avait vraiment beaucoup de verdure, etc. On avait énormément d'animaux et c'était très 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 joli, comme vous pouvez le voir juste ici. Bien évidemment, la rencontre avec les Maasai au camp Selenke. Avec Léonard et sa tribu, on a passé un très très bon moment. Donc là, c'est vraiment l'expérience hors des sentiers battus, l'expérience authentique à vivre au Kenya, où là, on va être en immersion dans la vie des Maasai au Kenya. Aventure, émerveillement et dépaysement.